Bék tapike tanyoe gampang-gampang mantong. Le persoalan-persoalan nyang geuhadapi, tapi beliau, mereka ingin untuk memberikan kebaikan kepada orang lain. Nyan malaikat. Bak geujak meukat pih kiban cara beuna kebaikan keu ureuëng laén. Nyoe geutanyoe uroe nyoe putra. Geutanyoe leubeh keupada beu-ibi keubaikan gob, ayo. Sabe-sabe beugob bi keubaikan keu geutanyoe. Saudaraku sekalian yang seiman dan yang seagama, maka udeb nyoe carilah berkah. Berkah dalam tamita rezeki, berkah geutanyoe uroe nyoe dalam memimpin. Karena manusia udeb di ateueh rhueng donya nyoe neupeugah lé Imam Ghazali terbagi lhée boh macam. Siat treuk mantong biar peugah haba. Na meuri kengkot? Deungoe mantong? Alhamdulillah. Imam Ghazali neupeugah manusia nyoe na lhée boh macam cara udeb. Na udeb lagée udeb malaikat. Na nyang manusia nyang udeb lagée udeb malaikat. Gobnyan selalu berkorban keu ureuëng laén. Walaupun keudroe geuna cit manfaat, tapi hidupnya ingin berkorban. Ingin geubi sabe keubaikan keu ureuëng laén. Nyan meunyoe neukalon ureuëng-ureuëng seumeubeuet nyan, umi-umi nyang seumeubeuet nyan, bék tapike tanyoe hana persoalan. Bék tapike tanyoe gampang-gampang mantong. Le persoalan-persoalan nyang geuhadapi, tapi beliau, mereka ingin untuk memberikan kebaikan kepada orang lain. Nyan malaikat. Bak geujak meukat pih kiban cara beuna keubaikan keu ureuëng laén. Nyoe geutanyoe uroe nyoe putra. Geutanyoe leubeh keupada beu-ibi keubaikan gob, ayo. Sabe-sabe beugob bi keubaikan keu geutanyoe. Uroe nyoe meunyoe na manusia nyang udeb leubeh le bri cok keubaikan bak gob ngon bri keubaikan, nyan tanda manusia nyan hana mulia uroe akhirat. Inilah para malaikat, sabe-sabe memberikan kebaikan kepada orang lain. Na udeb nyang keudua lagée udeb tembok. Toh manusia nyang udeb tembok? Ureuëng nyang hari-hari dalam geujalani udeb gobnyan na rezeki geunikmati sabe keudroe-droe, keuluwarga geuh. Hana rasakan lé ureuëng sampéng, nyan tembok. Keu gob hana meuganggu gob sidroe sabe keudroe-droe di na, nyan hai gét cit, tapi nyan tembok mantong. Harta nyang tanyoe miliki hana saling berbagi dengan ureuëng laén. Pikiran nyang tanyoe dapatkan uroe nyoe hana dinikmati lé ureuëng laén. Jabatan nyang tanyoe sandang pih hana membawa kebaikan keu ureuëng laén. Keudroe teuh saja-saja kebaikan. Kebaikan na keu gob, tapi keudroe tarek, ya, lagée ureuëng teumiôh, sineuk keu gob kebaikan, peuet keu geutanyoe. Hana meurumpok nyan. Ada manusia leubeh parah lom. Hidup seperti ular. Nyan uleue nyan leubeh parah. Manusia yang bermuka ular. Toh manusia yang bermuka ular? Barô na makanan jih beumeulaya gob lé. Nyang barô na rumoh saboh, beuna meulaya ureuëng-ureuëng gasien lom padum droe ka na rumoh geutanyoe. Singoh peureulée moto, ilanya gob ilée ju korupsi lumpu-lumpu ata gob ilée, barô na moto geutanyoe saboh. Singoh jak jok sikula aneuëk geutanyoe ka tamong phon. Ha? Ilanya ureuëng-ureuëng laén lé lom pat jeuet tacok péng-péng gob ilée ka lom nyan. Ini manusia berwajah ular, walaupun gagah that uroe nyoe. Dalam pandangan manusia tanyoe gagah. Dikalon lé ureuëng sidroe ureuëng nyang hebat sang-sang. Tapi banyak orang-orang yang hebat sebelum geutanyoe. Le pemimpin-pemimpin awai, nyang leubeh awai geududuki jabatan sebelum kita menduduki jabatan itu. Ke mana mereka hari ini? Ke mana tubuh mereka hari ini? Ke mana kehebatan mereka hari ini? Mereka telah hancur dimakan oleh ulat-ulat. Rumah yang mereka tinggalkan sudah musnah. Rumah yang mereka tinggalkan telah sirna semuanya. Tubuh mereka telah dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa Taala menjadi makanan binatang-binatang yang sangat keji dalam liang lahat.